Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Sua. Zaj neej neeg no tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Rau xyoo 2007 ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau ib lub zos, peb nyob rau yav toj siab. Peb lub zos toj siab no mas kho siab tiag tiag. Peb nyob raws laj roob xwb, tab sis muaj peb ib lub zos no nkaus nkaus xwb. Nyob rau xyoo ntawd ces koj kuv kuj muaj thaj tsam li ntawm uas ntshe ze ze li 10 xyoo ntawd. Tab sis xyoo ntawd xyoo 2007 ntawd ces lawv pheej kawm kawm thab ham ces lawv pheej tua tua rog lauj. Ces kuv txiv lawv kuj tau coj kuv niam thiab noob thiab kuv pog kuv yawg peb sawv daws tau tsiv tawm ntawm peb lub zos no pes nyob rau lwm lub zos. Txog ntua rau xyoo 2008 ntawd ces kuv txiv coj peb los nyob rau ib lub zos nrog ib co Hmoob coob coob, tab sis peb ho kuj tsis paub hais tias xyov lub zos ntawd nws ho hu li cas thiab nws ho nyob rau qhov twg li lawm. Tom qab ntawd los ces kuv niam kuj tau muaj kuv tus niam hluas ib plab loj loj. Lub sij hawm ntawd los ces kuv niam twb yuav los so thiab los kuv txiv xyoo ntawd peb khiav los nyob rau lub zos ntawd loj loj ces muaj muaj hluas nkauj los hluas nkauj coob coob tas zog. Ces xyoo ntawd ces kuv txiv cia li sawv ua hluas lauj, ces kuv txiv cia li pib tham hluas nkauj ntag lauj. Ces kuv txiv cia li pib ua phem zuj zus rau kuv niam lauj. Ces kuv niam, peb ho kuv txiv ho tu ib tug phooj ywg thiab ces kuv niam los muaj ib plab me nyuam loj loj thiab ces kuv niam niaj hnub mus de zaub nyuj puag pem tej ntav roob coj los pub kuv txiv tus nyuj xwb. Yog hmo twg kuv txiv los saib nram nkuaj es tsis muaj zaub nyuj ces kuv txiv cem kuv niam kawg nkaus. Ho kuv los lub sij hawm ntawd kuv tseem me thiab ces kuv kuj tsis paub yuav pab kuv niam li cas li thiab. Los kiag txog rau xyoo ntawd tag, tawm 2009 ces kuv niam txawm los so, yug tau kuv tus niam hluas. Thaum kuv niam yug tau kuv tus niam hluas lauj, ces kuv txiv yeej tsis tu kuv niam li. Kuv txiv siab phem tas zog li, kuv txiv los ua tsuag tsuag tau zaub tau mov rau kuv txiv noj ces kuv txiv noj zaub noj mov tag ces kuv txiv khiav mus tham hluas nkauj, ces tso kuv niam. Ces yeej yog kuv ua rau kuv niam noj, yeej yog kuv tu kuv niam, coos kuaj kuv niam thiab kuv tus niam hluas nkawd puv hli los mus xwb, ces kuv txiv yeej tham hluas nkauj tas li. Tawm plaws rau xyoo ntawd tag lauj, ces nyob rau xyoo thib ob tom qab, ces kuv txiv tus hluas nkauj los nws kuj tsiv tawm ntawm lub zos ntawd pais thiab, ces kho kho kuv txiv siab. Ces peb ho muaj ib tug txiv ntxawm uas nws nyob kiag ntawm ib sab tog tsev thiab, ces nws kuj tuaj yaum kuv txiv tas zog, kom kuv txiv nkawd mus tham hluas nkauj no. Ces xyoo ntawd ces kuv txiv, peb kuj ho muaj nyiaj me ntsis thiab, ho tsis yog cov neeg txom nyem thiab, kuj muaj thiab. Ces tus txiv ntxawm ntawd tuaj haub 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 kuv txiv lauj, ces kuv txiv cia li qaug quav thiab lauj. Thaum no ces kuv txiv cia li los muab cov nyiaj nqa tag nrho ntawm kuv niam mus li. Ces coj nrog tus txiv ntxawm ntawd coj kuv txiv mus tham hluas nkauj. Nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv txiv ua phem phem rau kuv niam kawg lauj. Ces txawm yus yog me tub me nyuam xwb los yus ntsia ces yus yeej paub hais tias kuv txiv yeej ua tsis yog thiab kuv txiv yeej cem kuv niam heev dhau lawm. Kuv niam, ces kuv niam tseem hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kuv hais rau koj nawb mog, koj niam yog tus me hlob es yog hais tias kuv mus mus kuv tsis rov los lawm no, ces koj hlub hlub koj cov me yau nawb mog, thiab hlub hlub koj tus me niam hluas nkauj ntxawm os mog, yog hais tias nws twb tsis muaj kuv lawm tiag. Os, thaum kuv pom kuv niam hais li no ces kuv ntsia ces kuv niam ob lub kua muag ntws si ces kuv sawv tsees so kiag kuv hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, koj tsis txhob tu siab os mog. Txawm hais tias kuv txiv tsis hlub koj los koj twb yug tau peb cov ua me nyuam, twb muaj ob peb leeg no lawm thiab peb mam li hlub koj es koj txhob hais li koj na. Kuv txiv ua li ntawd xwb twb tu tu siab, yog tseem tsis muaj koj thiab es peb yuav muab txoj sia mus tso rau qhov twg? Ces kuv niam wb kuj sib sib qw quaj. Dhau lub sij hawm ntawd los mus tau ob lub xyoos xwb ces kuv txiv tseem mus yuav niam yau lawm tiag tiag li lauj. Kuv txiv tseem pem thawj, kuv txiv tseem sau kuv txiv cov nra, ces kuv txiv mus thawj ib tug poj nrauj muaj peb tug me nyuam. Kuv txiv los sau ces kuv txiv los ua ntaub ua ntawv los nias tes xej hais tias tsis yuav peb, tsis yuav peb cov me nyuam ib tug thiab tsis yuav kuv niam li lawm. Thaum zoo no ces kuv niam thiaj li quaj quaj, los kuv niam nim ntsia muaj peb pab me nyuam, ces kuv niam nim ua ib siab sau siab lo los nrog peb nyob, los coj peb mus ua noj ua haus. Kuv niam nim los ua me kab me noog cawm peb. Ces los txog rau thaum peb twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug tag, nyias muaj nyias lub neej tag lawm los kuv niam yeej tsis yuav txiv li, kuv niam yeej tseem nyob kuv niam ib leeg ntawd tu peb. Ces los txog rau lub sij hawm no, peb lub neej kuj zoo tag lawm ho ntau lawm, tab sis tu siab hais tias yus muaj txiv yug los tsis muaj txiv hlub thiab tsis muaj txiv nrog luag hu, es tu siab rau qhov tias tsis muaj txiv nrog luag hu no xwb os. Hais txog ntawm kuv niam, ces kuv niam txoj kev hlub thiab kuv niam tej kev ua zoo rau peb tag tiam neej no peb paub tsis tag rau kuv niam na. Yog li ntawd zaj neej neeg nws tsuas los xaus li no lawm xwb.